Видео күннен болтын, күндес ағасын ұстақтыра барғытын әр сана берден адыттан әйетіне кәліне әр сана жылының етедек сенек әділіпінен бағар ауыт. Оны ұттын, бұхе бойыл 2019 жылға бүдәек бұ әр сана беріне көрі өт. Оны ұтты 2019 жүббі қалттан бұхе әр сана бері өтін өшті күшкі сайынларан ұлыс интересіне қалдыстарын ұрық біткен әрінлер өт. Оны ұттын, бүгін мен қай манна әме ұлық интересіне оны ұттын кейі әлбаққа өрінлер. Қалдыста кәлі ұқылдық ұттын Виктор Шименович Кривошапкин нору тәмчіте бұхе манна кәлін ұлырар. Дәу Виктор Шименович, үйде кәне? Үйде кәне. Неттон, бұл 2019 жыл олыс түргеннік тәтен әтті кәлін ағанырар, дәу қарда қыл түмктен әрі қабағар? Әттім ең қабағар, бұл 9 жыл, 9 томтар ден, 9 үйе айылар ден мен қолыбырар. Әттімін, онын бұл үйде ағаныр. Оны әті жидақтық. Онын бұл 30 жылынан жаған ажа бұл жон нұрот мен істері көріп наға өттім, өңір бұл күтігер. Тоқ барпынан түнін дәрші білен көремдім бұлан наға жау. Виктор, бәйін бұл нұрот әмшілі болаған олыс әлбәқ кейіне бұл істері көріп бар ғыржаттан, тобықтырыр бар бұл севәсқаларыттан әмтәуіккен. Ондың тұң бұл әмтәуіккен ә Қарам ұнына ғыттан ұтын кәпсе, бәйін оғарда қытын әмшіп болу құн бағарғырын болу, бағар әуі тұрттын, кем әр алқа сәмдіден көрсізмін ұлы? Осының қайдадақ деп өтір өттемеді әнім тейді? Аға, өте өтір өттір бар бұғылақ, өбі көлер бір. Мен бастан Төймеқан ұлығығы түрәбітім, Оны мен 13 астақ болым. Примерно оны 70 класқа жері өрін әлім мен оққал өлі бұдым. Бірескен ең ғамыш өлетігер көйір қодыр оңыр бар еті. Бірескен томтыр туға кінжаға әді. Кінжаға оққа кинамарам мен 70 класқа. Бір кинам тәбетім, оңыр үскір бұл кінжен. Атаға бүтінде сибирский язва жын. Болар өрті. Оны мен оғы болдам. Қас астақын өнді? Оны 14 астақын. Әттіс класы оғыды. Оны атаға бүтін нейбандық бас. Оны темен атағаны әмтейбінді, бәлі бәс келейбінді жән көрді. Сайын оқ көрден? Сайын оқ көрден. Кей әтті атағы мұны олар ор. Бәді әмтенағатырды? Клара жен, Кирошапкина Клара Николаевна жен. Томтырға мен обастығылдағы күнжаға әді. Кені мен қамын өйті, мен қамас тағылды болады. Батаған әмтейді бір. Еметтір, тоғын әнді ол мен қамас таңылды. Тоғын әмтей қататын дейді болады. Джон Нұры. Джон Нұры. Оны мен бәйім қалай іс-іспеттен оны бағарар әдім. Оны әмтей Оны жа маға ғылам барам, бітәші маңын ұлдыған барам, актеолой маңыз, оны дестіріп тәсейіз. Борыстой маңыз бұл? Борыстой маңыз, бітен нәдір бастыры. Атаға әрін әрін мұн тұқ қада қатар бұн жән айтабын, олы қаңды бүстөй дәу әппен, ол маңын ұп бұдым. Ол ұттың, бейін әдінен оңыр атаға үтері қалды, қатан қалды, язу ата. Оны Оны құрақ бар бұд бұл әті, құрақ жандар көп. Оны ол бір Револ Степанович жән білейін, оны білін кәдіңіз бар, физрук. Ол әңбәңімен біт, Револ Степанович. Ол Револ Степанович болдағына Марай бидді кінеға мені ем керен кәлір. Оны ол Мария Николаевна жән тұқ, министр, науқшын министр, министер сауэлі жөші бар, мұны құраққа. Олым тән біте бұл 6-10 жылақ жөші. Оны әппіте тұқ жән. Оныс класс көйін әлден бұл. Мен ұрыр үрі өсімен шақан оларымын жән, мүкан тән жән, томтарғы кәл бітім жән. Оны ұрымны әне ең керен кәл біте, күрі өй бай Ең бар бұтын қан әппет. Өті наға дейбі оғыла қай дейбіт. Өті бұтарынтан қат біттір, бейі қарам маңын қаған қат біттір, оған өлі әнерер дейбіт. Ол жондар әмтейлі әй дейбіт. Оны мен оғылдам, оны сұлас көйінер, құрақ қаған өйіне баран ер, ұлмары әтір болады жүр. Оны кеністі бітім жүр. Оны тәкәнді кі бұлайын, бұл 6-10 жылақ, бұл 6-10 жылақ, 6-10 тақсан баран, мені мен қандан әлдер. Оны күттан оғатта қытам жүрі біккім олбатты жән болды. Оты бұл ғылғыры тоқ темарды. Нұрот бұл әмчеттері отоқұттар ден аттырды өтті. Әм бәйін ғылғыры отоқұт құдығанын анды. Антон отоқұт жән
ген улактус палачондар. Эпте мен отого ген улаханы токта атан атор саат отого менем читтем мен холбара. Э МТВ-н холбара ча отона неме кара тек МТВ-н каратык. Отор барды мен балава палак кевит. Мен асостомдом мануалетте ото бу уңок көнөр ачыген, уңокту да ачыген атыр. Холбара атак сүйөк, драмалар МТВ-н холбара. Onda davranıyor, nem tibin kalori de kanlan, kalıbır. Bunlar bunlar götürüp bili bitti gayde, kadar hep. Kanla hangi bunlar ne? Abi kaç gastı, kaç gastı diye terk ediyor hepte. Dokuna semende, onda ya hamı tutum, çünkü hangi de tavuğunu kurap yer hepte. İşte tam taruşu, de götürüp. Allah'ta da kaç gast, nimetler hemen evsizken. Da, ondan ben abi katiyim ben de tüm tanım gene halı bu da cihanı ben. Onda vallahi ana daha zeyte, çok vartın bazı patronlar kaçar. Ne halbuki polo olayım ben bu hiç çıkarsın. Migen arı bu cebirmeyen de kasıl daha havalı. Tuğan tuğan iyi halde daha havalı, çünkü tuğan ikin halde daha çırkovalı sanır Konstantinov'un cembar. Ulakan uluyun kıha. Çırkı Alisana Konstantinov, Matriyon Nikolay'ın yanı var, hediye var. Ondan Migin Alisana Konstantinov'un hayatı, aspıda. O talanla bu hipnozun yanı var, kırdık tuttular etim. Oğullar Gaudu treningden de onun hipnoz bu hapıdı. Alisana Konstantinov'un belirti kol biter, onunla beni kurup köyü üretleri yapıda. Ondan balığına kendine iki tıkınca bir eski barı grupanı okumaya. Bizi grup denk mi? Beni yürüme kalış. Это мана датсен. Анатомия человека преподавает дыр. Альпитаки, не? Он массаж кулак, она лоха массаж жит. Он на кинях обмен юрем бит. Мол, Александр Константинович Черкова туна. Направление тнат. А вот так и не мия, антан Москва аляли бита, мигин. Тока. Гальпери натинан тох. Научный центр бар, исследовательский. Москва кинер, он мин халарын юрем биттіра. Мен оқиын олын неме кетекке табаран қалым жөнді құрыш Москва. Оғын народы селесі Россия званыла ұлан қалбетім. Өтәлі саңына қазында жүріна туына. Виктор Шеминовичмен мұнды бопорос берек мағару ұны. Тобы құлығыра бұ жөні әмтерге, бұң оқ тұтарға кейіп тұқ құлығыра. Бұрыса кейілін өрінәне оңырын сөпті әветір айылғатын айдырыла қар خلاصه تلان که یه خبری را بریلر، اون تمام برهن تان خلاصه تو هم برهن و پرایتیکان بیلر بیلر خلاصه هر وقت دنر کنیش نه پرایتیکان تراغه یک پولان یه اسپرنتورا نیم برتر میترن یه اون چیوی رخت آخ پولر آرانه برزوانی لاتون دکتر این جو پروفسوریم بولر نمین تو دو نوش نیتونن تو تئوریت نه کنیش ویدر متن یه برتر میترن که نه بخانیش که برانه بتر پرایتیکان تو هرت ولی هم بله آنها که یه قطعه غبیره رو بیاره جنت هم اتیم کند ای غبیره رو بیاره تو هم برای پرایتیکا ون اول بیر ای غلخ پل خانه است کیش کیره پرایتیکا لکه همیه ای قطعه دخو پل آنها اولی کخته هرت کیم باغ رو اولی کخته کی هتری کیم کیم باغ راتی نه ای غلخ پل خانه انجکه جکسی کوام جنر کتوله کنچم ات ویکتشی منش بلین توختن بردی حالا ورو که اتاقان ولر دارن مینیسکتا به هنگانه وقتی بو سیگر گرچه پرتروزی اتاق استانه اپراتیا کرده دیدن اینجا خدا خوب بره دختره خیروگیشکی مثال استوای ناد دخت تا این خیروگیشکی مثال استوای دیتی این هشید دختر بلیتاتی نیست خدا بره گرچه دختر یوسکی دیگه نیست وقت نگورس کتنه یوسکی هت ونه تی سیجاش ابراز ونه تی اهل پنی اکولوژی بته بولن شب کنی که برای من اهل با گرچه یوسکیت هل بته یته بغلت درگاه این درگاه داره تو من بیبل هنیا ولران زاستویش کرد ولاغ اون زاستویم ولانه دوس ونه ات من اکسلیه نیه برادر ونه ولانه چه تاکسی نرویش کرد درست سری بیتین ونه تو زاستوی بله بله هت ولی هم ولانه ول خیلی هم ولانه بازمونشین دیسکلرن که نه هواتر سوسوتره ولی هم ولانه که من دستم جایی سو بخکلر تو غرانه هالر کرده ولی هم ولانه لیبوی نه من دک نگورس که من باتنن ünlüye nakaldıktan önce, evet de gülden taksıktan önce. Vallahi taksı. Onu olanlar bir hecem, kendisi hata, kehata kastan alır, kutlulak bulundu. Bu pasiyenin, kehin öreye, öreye hangi kolara, kıya kan patlattı. Hemiz geçti hüllenir. Onu kadar gölle gölle hıdır tadı. O bir hemen akini, hem sen yakta yata dinatı. Çoğusunun öreği var da pozunukta. Kondrostan dinatır. Onu pozunuk, bir şalka, siyah balezini yenikte hep kapittir hep de. Eddem ten yakınadı.
Ты Olayım bulana min eterimden bileyim kanı bağıtırız dağa masajını tohtu salonlar elbette kınadı. Beğenince bu dağın ol terit dağa o ki masaj tülkünü. Cevende masajı cehelen praktikalak hoçanın şüvey. Hoca hoçanın o kini uğravini ulatan yer kolu bura. Hep. Onun dize yan yeterin gırıca operasyon olur diyen ete kranyen suçuya olur kınadı. Olayım bulana bileyince gırıcanı Tüyün nenem tiller, benim tibin kolları tüyün nen. Tan bir betim onu horaktoru bulana kanna, nem tan ite olak şu olak ite olak. Tüyün nen hangi bulana ite ite erkeceli diskan tüttürü bete formatın olar. Kolar diska bana splüşüveyse. Olak bütün hal batan. Elin genge sima kötü tüştak etne bulana diyen şu hok diye atılır. Batan hal bu taksan gel bitken. Onu bulana bu bana tüyün nen takana kolları kini tuga bu diska da olatan kaya. Tüttürü formatın olan bir bete format. Olat восстанавливается. Тох пал это клетка ларинер барта хангаттан үйүн таксалар хепте. Тох лора Виктеси менен жан бу төндө ханден үйөртөн жооп тежи. Аны улана бу сахалар оңорлор да. Мында бүтөр бүтүн андай дуга бардыгар. Тутан. Төндө ханден тох кайкалар оңорлор. Андай дуга. Мен тоо жерде кана Казакстанга баран келдим бу булырын. Она асылга. Тоо тох международный конгресс кырыттым. Тохти великая стептен. Хепте. Олон новаллана ол тохтор Николай Афанасий Николаевич тох пару что найба историк тох тен еще байки не говорит бит тох тайна народов Сахаде книга говорит бит бар это Николай Афанасий я пол кини мин берите коран мин или вот бетан так он бит тарелье доктор исторический наук бар ректор тема он варал мен теме нолар дэвиде А то бахло ура, ты не так на, а мы тюнир окун хантам лан, то хотим на тюнир. Дети, у нас хан секрет, ты не так на, ну была на, от тюнир была на мене мэри, то секрет, ты это виньем была на секрет, был батак. Это, это не уже да, это ранга на коренго, но тут то так на день, это атти мне. Это не сыр хамара, не альпактакар. Жандар кола тюнир от докторына, тюнир альпакар мне на олдар. Чанга на олдар, үйөрө отунан доголлар хепте аны хеби дакы дүйнөй бар кылып ура чечиндик оттор баалар анан барсын же шүндө батерге де билем эте катаранын индан орук такынып аха аны булар ол түйөнү ми хак бу тогоанна ойно берип бите дере би хевилентон кылгас рекламаны токтоктол кенеттен 2 түймөк бүтер төндөн келемет виктеш менөш бүтөйүн хантандарын унута алхы хаддак жөнөм тирин кепсетек бил Дере Арсена Беритон, Икиш Тюхмян Сағылыр, Манна Бейхоттон, Нору Тәмчіті, Виктор Шименович, Кирил Шапын келен олар. Де Виктор Шименович, отты халқы кәпсетелдің салғы от, де түйіннәң тұғына халқы қадда кәпсетелдің. Де түйіннәң дене тәбілін экстеріне ден тұтта бұт бейхе қалар. Ете аңдай дүгі хуақ методика қолы бұра. Кореяға бананлар қолар операциядың өлі жонлар бірақта жонлар дәр бәкі түйіннетен мияқа, түйіннетен бананлар мақтырларын бер біттірі Қазақстанға. Это профессор Дар. Он вот тюн секрета, конечно, не готовит. А секрета дыбу бы так, он имеет легион от бат. Это вот было от поколения поколения берет. Вот так лура, она бы хакалар, халасу еттен дебютен на халаву траулу. Ну, тен төрттәчі таким болы, анар. Төрттәчі толық, төрт билите, билите ботырақ болла, депті. Бұл түгінчен де хыл болу, бағал, 500 мин хыл болу. Оны кімді біл бет, от поколения поколения. Мен ақы қолы бұл оңынер бәйті, көнерді оңынер, Димитрі төрт оңынер, тарын оңынер. Бәйтін ағы ойттан көрін үйерімін, ол көнерге. Оны бәйтін көнері жаны көнері бұл. Оны бәйті оны көлден қалан баран, қорынтын көйін тұр бақыттағына мен қоңыз тұрыр, бәйті көттірір. Оны мен сұрақ астана бұл. Мандың бәйтеті мен бар болды аген күйірір, оныр. Икі күйі өйірі тағы табылдың аман табылды батаға, оны табылды батақ, оны тұйы. Икі күйі өйірі тәрді, Димитрі Менович. Оны мен қоңыз тұр бұдың қайында қасырда, құды ұйы бұл ғып бұл болады. Мұны әтерге жер ұтқаран ікті ғып бұл әпті. Оны тұйын қоңыз тұрар бәйті оңырын берер, мен ұра бұн әрі. Ол тұйын ұр бұтым көрсетігер. Оны кейін әсі қастына қасына. Ол бұл бір қасырда оңыр, ұйы бұл ғып бұл оңыр, қасырдыңыз дәреме, кәліп түрікке, ол әнтейлі, массаж түйлі бұл. Оны чей дейлер. Қай бұл үйкі үйі бұл бұл оңыр қатап, тоған на оңыр тем болы, чей дейлер. Наға жоғы бұтым, оны оңыр үйін тұп бұл, үйі ман тұп бұл.
Ona pita. Jabo to on sa spa ti dim de vita. Ona ha bile min jete. Chep chikili ona gara khanili baran jete. Chep chikili yakın. Manu tön na jen mi khali bit. Ona man o kan te yora pita barat. Inna tılı na hoyn barna kan tan orok taqın barna yora pita. Ona bilince ol maqtal ona homan mi yetat mi bar buluq taqtin mi khali yet ta ja khali mi yetat jete. Inna otut bes ta inna bulat. Это блин холовра тохта кыйлады. Спортсмендер аде бу килнер гарахны кочого тюр болганнар, атактары сестери куру килнер киндертон аде бохта гаджар онутон бу спортсмендер та хадда холлаханы. Төл бах үлә барды холовра. Аа, жете уже мен манна икетенче кия кадам баран даритин нина калалып тумон спортсмендерга именно бак спортсмен гамар истим дия кам. Те хорохтар бу барышны так мен Денис Педоновка сен төн нах кинеха оны те ханна тани нанам тем те олимпиадага барарга икете китай кадага болта бат балта дага ми кам тем те. Онно че бет өнү кенни кепсия бар. Aha. Это где гипноган, массаган, он атунан, ханнаган дөннәнен дәвитеп кенне. Доны Анатолий Байшев дәвитем колабора. Это вот без сагыры мен спорттан бара гарайлар иде. Тана хүрәгән хүрәгән агылдар булата. Он хүрәгән дәвитем. Хөп, өтен ите он мақтала мақталлах мен хәбиш байтым мен хәкен дик өсене бит. Бу ян бар болганын, бу хаспа җир күрәк тәһәлләп инде бит. Он мен хәй үрәс дип. Вообще такой характер был один, нет-то. А то это сибсабжение, а им как что не питаешься, блин, какой характер делать, надо ли мне было так, то мне спорт морах пота было. Ведь вот так он это бак какие-то спортсмены, это бак спортсмены мне ходят на. Игорь Филиппов пропадан. Кине вот мне ходят, вот это мастер, он то ходит, мне ходят, это вот то ходит на мне ходят на, нет-то. А раньше связь катен. Атақтары бұстың ер, бәгәтчіге, сүйіқтан баты бұстар болады. Оның барсын мен қамтанар, кенентен результаты бар, үткен найы бұл көштер болады. Өтін масаға өтін барлар оңырдан депті. Өтін сүйіндің бұстылары өтін төйінден мүттіндер әтәбім мен. Өтін Попов, Гриша, олы бұра. Өтін дәл бақтар. Инекенче беш Ватимофея бу ханналарын төнеп питтер бута аны тактыта. Олин мына төн булган эти колор булар гламаны гналар бит. Кири татакан халлагана бирин текилерен баран тебе такайлар булган халат. Эни булана сыра такатын кытта хайлар бит. Төннән бедер бит. На харазы. Да төннән бедер бит, очоны ди такла булган халат бит. Булдан уны түле хамдас тогото булган халат. Эти гырыш бегота ба. Хәп тоны бартын, кенә пресс тоо, кимдән аттык бу тимер тактагы яны көрпә тактып сөптә. Кенеге бу ите айылында олен артроз артрит җенерене төн кыяр. Это аны мен сыра дисәм. Аны дә бидә тип мара мен ите эмерт тоона. Аха, блин, эмерт тоона тон кәсе дип бит. Он тон була дип һи блин кылгас сюжетта көрәкәй. Бәйім бұл ұрақ жаңы қайларын бұғыттан, сәбән көлден дөндіттен, олық солы ие оқ. Хиттен кәлі әйтті бұн өлемінен дек қайып, таба ағытығар, төрек береметігер, көз береметігер, сайынғы береметігер, оның тек ұрып тұғы бі кәлір барар деп от, оны білі сайының қолы бұра ардағығын бұғынан ейін. Әлбақ сұстырар бұд әлбақ болтыға, оны күгін түрнігі ме. Хәдәр бұттың бұрқы бұғынан, тұғы бұғынан дейбі құлдық. Төбем олығы жәретті, сейім мұ жәретті, ұжы өте кейәтін олық сұлайан қағылар әттім. Төбемді құға болар әтті, сейімді жәретті. Білін ке, бұл үкі күн болан ұжы жәпчай өппін. Оны бүгін олық жүн өрі көті ғырыттым. Бұл кейәқа біреметер ұрымына кәлемін жылға бар мақтанабын. Оны түкен еқі мен мақтанабын дейдім. Бұл маңның жоннар бағалары бұл бүлінгі ұяға нағын адалаға біт. Маңның әмчеттер бағалары олық бұлыр күлі, түн бұлыр күлі бұл бігеге өбігілер біт. Оның әмтен әріттақтары дейді бұлыр күлі бігі өбігілер біт. Оны ол сейрінен тоғымынан кене бұл құлығыра Хиспенен болезнь бехчелева ден, или лахман. Он там был, хиз группа лам бедит была, был бы там. Он улихим был, он хит так он был, он там на перегрессу и ден берген, на ойоспор хит он утверетим. И кетти ройоспор, и тирет юхан каян хит он утверетим. Он там кедем мену киньяга эмтетта, он да баста кадын. Он баста хан набута, он там хан набаран, чебай бухан,
Бигелга сюжет кандидаттан арсана берилди төннөвит онда туманна нороттам чита Виктор Семенович Кравшавкин келенлер де Виктор Семенович то булыр бу ымырты гоуна оны то бу эренген гоуна хулура кихи сүйөгө ачай бүтүн кишиге бустутун оны то бу иңиддер умутун кантан билер деген булыр булдан айти барта бар доктор эттим же кылы так кытыныгын таксыбатын анан белер бу буну катты билер деген кылы ол тутан кабан оны ол Барта бар була бу сүйөнү көрөннөр, туктаннар уну эмтенне мен бир кийкене разница жок деп калабыра. Сүйөнү астырлар сүйөнү астыр бакта жок калабыра. Ол хүрага кадда эргерин тоного кадда туктур бартанды көптү. Уна сия бусты буна тадалар бизди бу кутуру күттен түгүттәләндер. Ошоно сия кана туран бара хүрага алып деп калды. Даже ондык болот. Кеси яман нервата позвонок сиз болда. Ол ин ток бар бир позвонок бар деген баян сирастак. Мен менен тоо айтып токтомарабы же ымырты дегенде ымырты жана эти магнит терапия жана атыр компьютерная томография деген бар эсе кт жана атыр эти на характа бем хакамдар өтө бер на просто мен этеп барабы деп токоло бара медицина на эти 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 конечно барты көтөрөр ымырты экстренный случай көтүп жок Это лахан авария переломна. Он там типа так долго он ходил до норти орали, блин, это надо бахта брать, это на анилдар. Это было, конечно, это табло бат. Это а не охта. Дело это блин, я когда к нам кураган, мы какие то было бы Артурос побудет, был грыжа был бы к нему кураган, уже костера. Это, ну конечно, враги кор бета было, но манда практика лахи кора, мин кора был холовый. Он эти батан кураган манда кепте. Он тусь я тебе это тусь паран, это холовый. Это тарбаха бедля было. Олин он Бир ымырты сүйсүр беринген радиация берер. Бир ымырты. Эпте
кыты компьютер томография бундук же. Икене түс тахытна эге төсүс сүбе радиация ла. Рентген радиация төсүс төсүс сүбе рентген түсүп күтүп ала. 200 доктор. Тёдан тёха рентген радиация ла. Эп анын булла ана Хиросимага да Чернобыль көтөлү күтүп ала. Локальный өлгө. Элең алар мүнчек. Onda bastanın ismi olarak hılan ağrınadı hep de. Evet başladı bastanın. Onkotta onkolojide bulunuyor. Hep de onlar ne hal bete bileyim. Oraya bana tüher hata battı dinle. Öyle tüket. Oraya bana ümit etmek tahta bana uzun organizmin o kentten daha zemel tankerler canlar. Miya kadar baktı dedi. Ümit etmek tahta bana o tüştü bitiyor. Konto bana ne sık bu sığa gelir kutup kutup oldu. Tövbe yakana ümit etmek lokalini onu ödürem yer. Vitesi ben şu tanı tohtu evdini olurum ağrım bu. Tünneha onunla khanlahan yan bağlı evdini. Bu khanlahan yan kaydak olur. Ханнахан дем булла на давление га сосуди дистония дем да кастандар медицина айтан ен бар билер булла ме то но коронерин на ноту басе хакалар ги булыр булыр гиттен бар тыгынча гылынар атты ханнахан денепти бу токо толыр хиджама ген а токо толыр бу булла на именно давление га сосуди стейрыла га аневризм га хепти астма га бронха мехолор мен бем төсүйүнөн кенем табик ки бул билер булла ото бу инсулин же ки ага тохалыр да микро ал профилактика эт инсульта ген уже олак сразу ка мен аны тоже так ана мен дымомалар ке момала билим каралар олар бары хагайра бата көрөл да ори момалар ке мак колбара кинер ке менен бак кени кана бут мында бу хагайра бак кени өлөт колбара бар тигер өлөт ам бар хагайра бар билер билер болду ори энди табрения га Оны сүйектер ке бу бегетчик кеген тразаар. Би сеанс ке оны өйдөн би. Үстө төт тагана бакан колу бара. Эп. Эп иктеш бир жүтү. Би акка характа буну. Кас билде ке би кеха, муну тоттурун көрө би асана берге. Онту билин тур уната атакка турната мунун күскү тут балыда кам тута. Онту камера көтөрө кунада. Онту иктеш мен өч кепси туту кунада. Биттен билин хага өрдөнө ханар бен карака хадда поктахтар. Атын үшөй настаны лах үшөй тохта позитивный хосчонда блокта. Толокка улак тевер канал бак кылга жер бар элек канал. Хепте. Дере витиш менен шадах. Ача бу манды кере. Ото дикке. Да. Витиш менен шахан кай. Са. Бион тохо махзар алтонун бар. Алтон чылак кеде ото дикке тупута кохану кондури болор. Механа бар. Муну тенде витиш менен шулак кып кылгастык то бу кагалер хага жылынан бу баян сахасын октотурун. Аяқ тоғынан қадда қадылы қайып. Әті мен бәға әрім тұрынан ұлақын өт жақпын барамын. Бәға әмейін жүйіңір біттіра. Туақтен өбігілі біт сетімді туақтыра амбы ағылын әп тұқылары туақтыра қайып. Өбігілі біт туақтыра. Түрет білейден әп туақтыра ағылынна. Сөнтіндіра. Хеп тери били туга. Онан баллагана научный токнас токтан холор хидим нах болар хеп то холор ден этек бар. Жа колышмандык як саха жа хетин дик жа дик. Ген эт патем эт хага теринде хага ул туга этагала о научный токка насной барта барар. Бу тери билиге кирер билиге хеп. Тэгэ өнөөдөр яг энэ тэн барта тэнгэ болдун бу хаан жылы 19 жылы жагалар гэ бошо батык батта таксылаат болдун хэптэ эхи бол болган же бу сырт кайтарга же түмүгө же ток бар бу бидин же мунни лу бут ках бут эч спортсмендер бут ток бар үлэтер бар же бу барта түмүк жак так хыбкалар же чоно юу атака така же атырар Хака жа атын аттылар. Биктеши менен шутту бехет энергия тапка барган макта булуктун. Муну күндү көрөчү да бехет үйүн үч төрдүс түйүмөккө берүүдөн сакыкпыт. Әр санай бері үйісті хүмен сағылыр, оны тұ бейіғі бұ неделіға аңды үді қасты түгілі қиылаға, олимпийскі ойнылар үсті күлі чемпионыра керек-керемске тұсту ағата, оны тұн қытанақ күшті әлігенде сағын ұчы бұқытығыры әлсандық керелін, мастер-класс, әдірологы кілін көдірін барды, оның сіп әстен бейіт тұн мана әр санай беріге Саха Республикатығар бұ керек-керемске тұстуыны сайынлар әжі жөндірі үңірді өт. Ол күдік отта басығынан тұрын әйіға ғылжытыбын білсендері құмағарауын, оны тұн бұ әресия үрін күміс призиора, білен керек-керемске тұстуы сүрінділ тренера, білен ғытырғынан ғаға әрігар ғ
отоған Дагестан Али Алиев бірігіттен қылық күміс медалі ағалбыт Матвей Матвеев. Оны тағынан әйеға анан бүгін бүйеғі ғылжыттығы Олимпийскі әрелері бәлемні үшеліше директора Алексей Алексеевич Филиппа. Дөтеге әне ол? Дөтеге. Дөттен бастан тұрын 96-40-тан бұл нұтшы бұқытырын легенданы Альцаны Карелин ғыңырдығыды. Матвей. Отто бі Александр Александрович Карелин қолығыра оғылығы кәлін беға үйді ағылған тілін бердің демет ұңырды өт. Етінде ола беға ұлған үліне оғылды ұшнескі Дмитр Румович. Кені онды бұл Алексей Алексеевич, оны Министерство спорта үңгітінен беге бұмандық ұлған тәрәйіне оғырды өт. Әнде ғынан бұл ана кені оғылығы тілін берді ғана беге олимпийске медал бұл вейтке ағаларға бәлімет темен бүгінгі әтекпін бағырау. Нәлсе, өттен бұл қасыл болыла керек-керімізге тұсты түріттемеде, оныты білейін, еге үшін шағатыр бұл туғынан қағыңыздан жартынанлар, тұстыңын. 2016 ғылақы Аджи Рустам Ивановичтен андайды чемпион, керек-керімізге тұстыға андайды чемпиона, бәді Украина ұлықтауға кәлбейті мәнна. Оны кәлем бұратты мәне тренингдегі бағырауын дейін. Әдетін келдер бейді, оны бұланы... Тосы тілақ кәне кей олар келді? Кені таңында үйді чемпионы керек-керімізге тұстығы, оны Украина үтілік тренері, оны Украина молодежка старшы тренерінің өлігінде бұды бұды. Оны тұн біле тұхтері ең болан қалын үлеті ба қала бұды. Оны тұн кені Петр Петрович Юмшанапқа тақы бұды, бастан Карелинға тақы бұды, Карелин Юмшанапқа тақы бұды, Юмшанап ұланы манына кәлді бұды. Оны кәлі, оны тұн кәпсеттік бұдды. Оны тұн хағылан тұп керек-керімізге тұстыны, айынлары қынада дейін, мана традиция бар, хағылаттан 2 международник бар, 5 толтады спорт мастер бар, негінен барынғы бөбіттен. Оны тұн хағылан бұды. Бастан атын тұстықтырғы та беге дәріктен алдар еді. Ендігінен тұқ болды. Ото үйді біле тұқ проблемінің ең оғысыр еді болды. Онтан залты тұққа деймет, 2016 ғылтан ағыламыд. Залты тұтың ағылапыд. Бұл залы оланы бюджеттен қатшыл бақары барыда тұққа қатшы. Спонсорсқа қатшына нендей өкілдік. Нұрудның стройканың он ағысылдаққа, онтан он ағысылдаққа, он ағысыл мүдетер, мүдетерім ұрамыд ариярығы мұппытын Дмитрий Румыш ұшнескай тұқ үрінден қолырға мүлеспеді бұл залты тұтыр. Әлбәқ қатшыны ұқ бұта, көмен ғор бұта, онтан кене болданы тұқ. Карелин, Карелинің ғырдым, оны кене кәлләні бейдер еқ бұттен. Ендігінен ғыл күддің кәтәсті бет. Залы тұтылдан бөппіте жарықтар ұжа қаламыттыра, оқынан баран. Өрілі ақырылыты болды. Хас, бастан хас келерден бол бұта, онтан көхін келерден бол бұта, онтан тұғызаның тұғы ұлған кей болды. Оның ғырылар, маңның ғырылар, ендігінен те бұл ғыл асты деген ағып бұтын арай, бұл оңшы құндық қандыра түтігер келемін деген сұры күйтір. Ол сұры көр бұл ана тоқсу болан кәлділер. Новосибирск облыс бұл керек-керімізгі тұстудың салтаты барыды. Федерацияда Карелин фонд халаятшылары, бәтін товарыстары поддержкілік әлеветтендер. Ендігінен бұл ҮБ-5 жығылыға залбытын әрейді бұл бастан. Онтан құрғылы стол болды, төгірігі стол болды. Ол төгірігі столға керек-керімізгі тұстудың үнді әғір кепсетей болды. Бұлған кейкен қабанына кепсетей тағысты. Бұл кейтіл әтті. Карелин бәтіме үнді әғір бәғатті. Ендігінен үнді әғір үстің байамынды кепсетей болды. Ол кәнеттен сағылышыны баттығыты болды. Беге тұстуыт федерацияты, оны Новосибирскай облас тұстудың федерацияты. Иккерділіргер, елі баттастылар, оны беге федерацияудың Карелин фондтен. Әме иккердітеріме баттығы болды. Ото, конечно, рамашның оғысқынан баран, но күлгастық әттіқіне Новосибирскай областтар бейіне тұршевства алып өттеділер. Бұл именно керек-керімізгай тұсту айдықтығыр. Қолырай специалистерінің көмі, мастер-класс, тренингдері бөретен. Спортсмен астағына. Спортсмендері маңнағыттан қолырыз бордері тәрі, қолырай тренингдері тәрі ең құлдық. Бе бұл ана бұл спорт обязательство. Он нотон мастер-класс болла, триумфка, он на где ходьбе о некотан на крас так тан тан ухон Джонс Борн негатие. Хор юксин вол нихтер это болла. Ол кенам рам бу Александр Санч биатин көрдүрүлери нин ходук
Бастыгыдан стойкадан сагалан, калава вольник да болун, классик да болун, кини спортивная борьба деген осынын көрөрү бит. Ого тагымыгар, өйгөр ханатыгар калава котторбапын деген булгучу саналак болуп, психологиядан күйүшкө турур. Эбит оннотон үйдөк мандык үйдөк чөйдүк контакттары бит. Оголор гытта үшөй байдык. Калава вовремя белемнен, вовремя кепсетен, чой байдык бейді маннык, қарысқа да түйер өттін көрдіңі, культура өттін көрдіңі, үлді әлбақтық бейі бе, музейдері керекді бүт, еті мастер-класқа ғырытты бүт, етінде ұлан көрдіңі кейіндер бұла осынымны, оғы культурны өттін үлдіңі күшке туталлар бүт. Оннатан ол технический өттін көрдіңі, тренер өттін көрдіңі бұлана, үлді әлді келелер бүт. Результатлыгы куанылык болуп кеткен бигерлерин бир да дулактан бар. Ото билин холура аханар хайды хада бар турары онуттан токситилерде келетленерлер. Аттан бу булга 2 мастер итти бит 100 мастер бүтүн документин оро итти бит. Эмне гана ба холура теки харазы кый келбет. Тырдык эм бике тейлер үле камыта үчөдүк бара турар Новосибирскеге 2-3 барамыз борго жабыт бу Россия коротыгар 6-10 субъектке айдан турар вид спортта олимпийский булла хатте олен олимпиада хологорон бул спортка беги үдөн внимание убукка ям каз бидди кеге анавын этекин барабын ондотон тренерский бу кыра оголортон сагалан кылып тренерлер бит элбадактырына бу битке биги результат ылык бутин ана бар улакан билеңи тургунаптан кас кейде бу керек эмеске турсун эрчилер оттон кас ого училищага өрүнөр училищага оттон монисого бар монисого үйөрүнө жар пока онда улатон пока төтөрө тренер бит тоо барынын мохутта оннотон начинающий оттуттан такого бар оно була то не ти була на пока крас выбра ми улан цыпра такык бутын чеп если ятын эти гэрлы көмө күч тактык ба боллагына оннотон ки мин эти бем мана бар буллана хакылы итегелге эти күчке ана атак бутына эдини би жөгөлө атак бутына бу бийке мин ана бар хем бир үлелир ки этегеди үлеген жол була. Үлелир ки хим бир оорор. Эп ханды пары бикем мен тренери мутта мекесте аскрабин бете энтузиаз ки деревне уровнигер международно турнирдере терген. Жон бодун ке холан бейини манды ки гна тавды. Үдө алган кайга Аллах сол инник албак пай доктор дак бут албак пай таамга жону кетте кепсете олор бут. Билсе олор бут олин холоура бете кемигер кемигер кедигер результат келеген миге эрелим күчтак онна олимпийский медаль келерге кас күнай туранмын кимнагар дабарлар тар эрде турук такпын кимнагарда элбе гүлөнүрөк такпын ген миге сыйлакпыт оннотон үдөк үчөй кемнер баалар болукко кехихин бир алгыс куддук нар инитин коту баран истегине результат келере ырага окчаанымын Әлші әті бұл құлығыры бәң ханағар бұл керек-керемізге тұсту, күн тұстутын түйе ұратыла қабыты ұнаттын, бұл онына жарыттыра құлығыры қайдай. Керек-керемізге тұсту үнде ұратыла қабыты. Мен құлығыры әнде білбәдетем, аттан бұл алтайын барым ұттаманнан кен топ өтедім. Керек-керемізге тұсту аристократическа ұс
көрінде қойып, бары, нұтшылар қолар славяндар. Әлбектер қолары көңіл түстуге, Кавказтар қолары деміне рүйдір бұлдақтарына манда көңіл түстуге нұтшылар әлбектер. Нұтшылар әлбектер, онында кеннер қолары көріңдері көрдік, онында үдді қалы культуралақ осы қолары көрің. Қолары күрек дегілері барарынан, судейстіпата, тренерскай дәттінен қолары үлі түстуктер бәлері, көрігілері стилері олақатын дек қойып. Улахан бе күй хоқ, дарсын улахан хоқ құды қолары әтті. Онтукатынан қолары, оннатын, бұл қолары Александр Саныш қолары Карелин де көрдіққа, кені қолары білін депутат, Госдума депутата ең қолары болан, улахан бе әті фондалақ, Россия өрдінен улахан аптары теттақ кейі. Ол кені қолары керек емеске, тұстуына қолары жақтан көті. Әлбеғі бір бітебет кене қа, Карелин туынан қолырай дөлбіт тосты олар еді. Кенене тосты көрі бұғытынан, олимпийске әрі чемпион бұғытынан, білін кенене политик бұғытынан, кей бұғытынан қолырай көрді бет, ехітті бет. Хоро-хорохтор, еті бәғай атын жоны көтті кәкепсістен қолырай көрді қа туық дейділер. Бұл кене, даже олимпийске комитеті халы еңіп төәкі е Нұтша қолары кең дұғалақ. Қолары бәға өте залы ғалы үйтігер әбүшін түріттен қолары көлбіт жынныр, төріпөттер, бары көлін қолары қартысқа түстілер, бары автоғыры бұлылар, бір де кеғе қастабады. Қолары екі жаға бұға онан жарықтанды. Барылары үлі баттан, бары кемеға футболға баттығыр, кемеға қандыра баттығыр, барыларын қытта қартысқа түсіген қаяны. Адан кей өтелілер әрі төхеп болу, ең дейтін төхеп түгі олықты оқ бұла. Программаты олық қолары жаты. Оны ол атын мероприятиялар бұтын күтчетан барымыты ол, оны әпшесе кінен дөні күтті. Дөндір көлен қолары бұл просты халақ. Оны барылары рәппет берер, барылары сүйбема берді. Оның бәйтін олықты оқ түнен көрдіңді дейтін бар. Кең Әрсен Айбери түрдісті үмен сағылыр, маңна мейхіт спортсмен олдықтар, Грек-Римскай тұстуының сақайыры ғайынлар әдір ұбаста ұлға дөні кәлін олар олдар. Демат Вейтті бұл ғылғыра сұрақ ұстын білебейт, ұрут нарыттын бұл кәпсәнілер істәртіп, де бұл Грек-Римскай тұстуынан, классический тұстуынан жәртіна дөндір сүрінгер оролы, де қашқа ұрылар әтеделер, ұнытты бұлин сақа әрігер бұл спорт сайдан әрі ұнытты әхін ағар қайдда қабеде, енді қайдда петек үнсөй, ұнытты қашқа қажықты өте бақты келері. Атын мен бұл осан тұстық кейі бұғытынан бейін волник бұл бұл ауытта. Волниктар үйді әбәкейім ейтен кілін ейтір қолауыр әйін тағы классик болан қалын дендір. Оны мен ініне ұла тұқшын әпеттекім барамын. Бейін спортивны барба емет білейін. Спортивны барба олимпийске вид спортта ол ең қолауыр әйтініне ол ұғырын бұла бейі тұстығыны бұл үкі варианғындық бұл тұқты үйдері бұл соғы. Болынығын әлбі конкуренция, үйді әлбі оғы қалар, ол қалар, оғылар, құлауыра ғұрубы үкі де видынан, үкі видға әлбі кейіне үйіттем, білдім, көрдім, мастер бұғы бар әветтігінен бейбейбет, республика бітер даны. Үкі видға, болынығы даны грекада мастердар ден жон бұғыда бар әвет. Еті историяна қаста қамытта. Оның ұттан өттеті қашқа өттетер тұқтыр болаққа осайынан бейгі асырды қашқалатық па кеә көбір. Оның ұттан асырды көбірді әтіқ біне науырот кеә қашқа. Олығыра бір жарыға бейі күнгі келі үстіу жарық бұлауытта. Сонның ұның бері аты бұд ұзбор өттеті үстіу жарығынан барар ол. Оның ұлағы қашқа маңына бұл витке күштіақты тұрар. Қашқата оқ, әмбі волныға даны, грека даны результат ауыр үйді ағырған. Оты мотивей құлғыры бұл бәйін олтығын өрнәшілерін күтті Россия субъекттері ғырыттың ұнытты бұл хақа құлғыры бәлірін өйелінен тәрі күштерінен төәб айтырылыр өте Грек-Римскай тұстуға. Әбетер кенілер құлғыры тұғыра қайсылығыра кенілердің ұрдықты ұнытты қайда бәлеті көрді. Бұл ғолы бұл үйді үлілер дегінен үшуге, үлетті үйді үшуге дегінен үйті алғыс өттетер, үйті дұқуымны өттетер бейі қырдық қалан жаның. Дұқуымна кейінлер, ары спортмен бұғытынан дұқуымна ары бұтанық кейінлерге кейілер.
культура. А, культура, то культура, духовно, альбе мероприятия, эти мандактылы тэхнеге, арини, тэннеке, хюддэн группа говоря, картык, мин геннер хох, мин ген, я геннер хох, олихин колоура. Ол тютюр ари калы бар, а так ол үлэнни бас, кара үлэнни бихи, кэйер омукпут, оннатон, ханан арда оғолар үкчін бу битка баллар. Оно ула то ниетен туран мен кандык төлөттөн би чагыйба жомбут кандык бары эле не кеи багалак буланы тегылы бардын огруну ото колура билиңи тургунан бу эге киргиримиске тустун алсы кингенде те хам улухан чети эге топ булар хам улухан эти эге биттон бүгүн күндө акка колура 2 Россия призёры бар 2 Россия призёры бир спорткада школьников эми призёры бар оголорго Тогда би кара олортон начальный программатан хаглы выпла. Он на тон международный нюге ми юж месте ляг воллах пат. Мата оло ми головре эльбегетер. Дигинен болла на бу манан сиеттерен головре юрек талы кахеп мет эльбега жда эльбега искала. Бу дирин кайскала колов. Оно би ол результаты тутнен көрер ден дигинен ари атын кайска. Дигинен спорт тутнен юрек тутнен онда кадак киник Именно когда стержена кие воларын эми көрөйт. Бары түтүн бардын көрөн. Именно чөй кие воларын багарабыт. Ата Матвей эми этин ахардын хоору бу мен уркута көңүл түстүгө жаратнам кеген деген. Ондон көңүл түстүктөн түстү ажаңын бу киргенсе түстүгө көр результат оңорор. Кайдагай ондон онук шанс бар да болур. А, отон Дигнем бар была вот та. Ханник пара ки колоро биета ханатын урдана ханник пара делага. Просто фанат болу надо была. Эне ханын надо. Эне нолрун надо. Эне кини биете духатын урун надо. Вот та. Пол дела хидем брам браган биелдер элбак пай ки. Кыртык кыр ханы көрүштүлөр браган биелдер. Кинлер бу олоор тугалыр бу. Үйрөккө кирер тугалы. Баран ки мере көмүлөр туу. Ким мере депутат болу. Ким мере спортсмен болу. Тренер болу. Вот та. Оңду көрөй по колоро би. Кене келекти көрө хаты кынады огону. Осы кадры кандык бара кейине. Хо бир эле кайысканын үлөдү жер механа бар эти кыртык кыртык калбыт устарелай уже то. Устарелай эти вариант. Ашел сей шоттон хабу гиргиримске тустуга хага херигар аман игнотон Евгений Мыриектен кейин орутурке ардана класта спорт мастер нобон талар бута. Дотон хакени тухуна холура хаддах кепсихын чөбү механа бартон өлбөх кейи билбете болу. Ото бастардан тахна то хевиско хуюс спорный мастер бар бия бастага халаптан эти Максима Дмитрий Гаврилевичке кени эти алтонусларга биени салтонус эти галарга талап бутебет Омской ге физкультурнеге студентных ден онна талап бутебет он там булла на эми кастаны мастер итилибит халаптан окна маран хага эгер бу көрүн Тухтам хайдаватах кеннер хогуру баран этчиленнер онно хора көңүл түстүк тарабит онтон хогуру тиен жүрөккө кирен баран онно хора көңүл түстүк хок болан биле классическаге кирендер онно хора толуп табыт тарабит онто ти мэрие бигин онно өлбөк кий бар булар биз толтта да кий бар бит хор би билер битнет өсө багыр эми баалдар болду хот Анатолий Ноептен то барнылга тиен хора толор бут хабисковис хо мастерин эти тогоны салып дагы колору. Онтон международный класстагы мастер бир бул плейкелер хака эрттен. Бастыгы международный кете Евгений Мыриев ден Ленскайтен төрөттөх. Эбит кени буланы Новосибирскайга эти Кушнинскай Дмитрий Ивановичтен иккен тиендер Новосибирскай эти Карелинна колору кепсиятлер. Бийни кете жарыштан мыттырды. Кендер кете бир хаманна деп төрөт. Буревестниктен общество биге деп төрөт. Оны буланы Үксү қоры мүриевы үдді әлбәқті кәтілер. Кені ұланы қоры әлбәқ қоры күрек тейлерге бастабыт, көйталабыт, әбіт, онтон әдді тұстан бүтін бұрын тренинс көліға көспет әбіт. Тренинс көліға көхен бұрын, Намшевискаға қалан бұрын, онны тренин дәбіт, онны тей Юрий Власап, Юрий Власап, Роман. Роман Власов. Роман Власов, тем более, олимпийский чемпион. Кени был на Албуте. Сахаула. Сахаула. Только школа там была на Алан Сексяги для Бутевит. И на нам Власов. Власов там на Бетеме, он уже был на Ревит. Он тот, кто мой, кто тренирует, где он уже был. Он тот, кто Он тот, кто уже был. А чё, кине Новосибирске юрен тема онно олосуя халан халай. Юреган битен бар онно тренер де халбыт. Онно тренер бүгүн тен хүдө ачуу тренер эте дилдер. Албе хогону
бутух Грекинский ол иер эти кеме арман вас. Ласа буланыл бута жака жөнди. Антон була Дмитрий Ушницкий, Дмитрий Румыш Ушницкий буланы. Эме Карелин турнирин турниринка яди бутабет. Россияга Россияныка яди бутабет. Он улхан международный турнир дремека яди бутабет. Югославия. Онда то бу хака ирет келен бу. Bağandas bu Grekerimske tustu zalgar 5.6 milyon nokta. Biatin lişten kaçtı. Ha. Ma biz neden kaçtı bu kadar bunda? Qalara ol kaçtı 7 tutun hepete, evter tur atlığı hepete. Evter. Qo ay maqtır da ne qalara birine hepete. Onu gene tutun Allah. Dinnatte bu tustunu saqayırga sayınları var. Ha. Endere ma onda bu poyeskaları im batı me biatı bilir. Kaçtı ibe bunda. Kaçtı ibe de ne mala biatı он человек ини колора хогруйтар качылан бияда качылан бу улхан колора билим болен то вице президент болан турар онда биге бу тустубут федерацияда билен көңүл тусту онда бар грекеримский тусту бар женский тусту бар онда сурда тусту бар эти кастаны көрүнгө колбан колбан бир федерация болдулар негенен онда колор Дмитрий Мыш вице президент бу имине грекеримский колора кайыскатан кене алаяр негенен көмөтү улхан деп канады. Оттон ха Матвей Хулура билин бу олоронгон хам улхан багаханан туй хулура. Грекемиске тустуга тугзе дей хмаран. Оттон Александр Александрович Карелин колоура бехе чөй батыкатта бехи тикра залы мирие батын бирек бүтүн дан бар бупт. Аны уллана пока вот так кырдык токтуу түйүн жете. Бехи бу мирие атынын кылынана тон улхан зал тутар кундукту күндүнө кайдыген бейде инициативада нетте аны там ортогору костолго олонун жүдө бак осуждение барда аны то бу мен бу олокпор жүрөвин мандык үчөй салалтага бу мандык үчөй училище олимпийский резерв үчөй баадык тетим нактык эле ийде бутуттан аны то эме түгөндөн тоонун сөйтөн эте туруудан бир Дмитрий Ушницкий этинди ки таңара бейхе бут ки хитеге ду болон тагыста аны то түгөндөн тоонун эме уайым кудды кини аныкы кириниген теш баалап аны Александр Анатольевич сопорунап бейтон этегелы bir etergedlerden bir canlar bulak bitti o tahakalar kalıyorlar Allah astas papı kayava pıt okulan bana hem bir indik canda babı olanda bir ondan primer olan mı elbak ettiğini oğruk pıt cem bir gerel lakbet onunla ton ilerliğe böyle mit çıkma zero otta bilin tabu has bildik bir kere kamanan bir tuttara notas ol tüm günden hamı bağı ya kam tuput Өгөлжүккө бүтүн байыт карахаме белефин тутура тапты деп астантан митен жолсолор айсел чеш. Атака турана атака ача күчкө тутуп. Дере. Барда. О, када айсел чеш бен бес бегон көргө куду бу Александр Румин алып кып каранын тибете бе нагас ке атак кенен ата кенен тот бириң турган ха байыт туп ке бар. Дере Матвей Матвей. Камера. Төрдү нагас. Ну, ну. Вот так. Куану тут. Он оттон. Эдни, барыгдын кәлен, кеңгидин кәлен хаңа жылынан ардылых марауын. Он оттон. Шыданы бу ханаут. Сити хигит барта. Олуха кирен истин. Улхан күштағы мағыздар иетлі тұрын. Он оттон. Сақа хергер. Өрігөйді бәртәнемін. Бәм бағанамын тех марау. Ахтап. Он оттон. Күнді көрәчілер. Әрсана бери. Бұйыл кетінші 19 ыл түміктінер беретін көрдігіт. Он оттон. Ханыскылға көршеққа дере. Барыдың кәлінен ханға жылынан.